Yaranzanye kw'isi, yamufasha muri ubu buzima, hari abagendera mu mafewiti, tubwa tuguma dushona ibirato ku miyambiri, abandi bagendera mu mafewiti. Mana, raba udufashe. Ubu buzima ni hatari kweri. Urashobora gukora ibyo, ugatanga uri kuba mu buzima kweri, ugasanga yataye ababosi barazana ibirato, ntibaje no kugombora. Ushaka muhira, umugore akagusaba yasiyo, ugatangura gukubitwa amajido. Ubu buzima kweri, Mana, Mungu Dieu, waranzanye kw'isi, yamufasha muri ubu buzima, hari abagendera mu mafewiti, tubwa tuguma dushona ibirato ku miyambiri, abandi bagendera mu mafewiti. Mana, raba udufashe. Abapasiteri ngo mudutemberere, mudusengere, n'abashehe donante, n'abashehe bose yapane bashehe, usanga turiko turaba mu buzima bugoye cane. Yewe Mungu, Mana w'abatu, wewe reka Mana wadushize kw'isi, raba ntudutererane. Hiyo mziki ni ya shetani au ni ya Mungu yenye uko unatuimbia? Imiziki Eh. Una indirimbo Mungu idayisohoye ndazi na Diamond yontondera wewe unakuna cheza we. Wumve. Agateka ndaguteye. Sikia Impu. sasa nikwambie. Eh? Mimi ambao nina shida ya viatu vya sporo. Viatu vya Niko nayo, sporo? Eh. Viatu vya sporo? Eh. Eh, sikia sasa, naona kuyamudi papa. Eh. Nakushukuru sana. Eh. Nilikuwa na tuspacing Eh. tuspacing twenye nimeranguaga baba. Eh. Nikakosa mteja pilikuwa bosi hapa acambwira ngo nishonye viatu, narabishonye bimaze amezi 2. Amezi 2. Eh, yaje kuja kubigombora kandi ngo nariko ndabumarira Mungu. N'ubu nyene. Eh, waje ubuteye ishoti ugiye kuri black muri sport. Eh. Badamu wanakukimbilia. Pima pima urabe pe. Reka mpime. Ico kiatu ni mserere kabisa. Eh. Ico kiatu ciza. Niambie. Ndakubwira ati cyo kuigira ikirato ico wonyene ico munsi ya 200,000 gishasha naco. Nachoro. Eh, Ari muri ndakunda kera. kubesha basi nunguki. Kirankwiriye nda. Pima yo, ndapima vyote. Cyankwiriye nabibonye. Wabibonye? Eh. None utatwa ngapi? Wewe tuvugane rero ngo kaja ucere ngaho gukiriya wanje. Urumva rero. Ni kama kawaida. Urumva ako karato. Eh. Je ndagashakira amahera makeya cyane kubera urabona ko igitoro cyabuze. Igitoro cyarabuze kandi urabona ibintu byose birazimvye. Niba, Amakara twagura 5, ubu ni Ubu ni 1000. 1000 Eh, ndabizi. namwe ya desa mwishashi barakuye. Ubu ni turuwasa amba atari senkezi. 1000. 1000. Eh, we tuvugane rero. Je ndagashakira 20,000. 20,000. 20,000 ubu nyene. Jero je nanje ngoshe makashi. Eh. Tuyagabure kabiri. Ah, chikia chacha. Wewe je nayo jikuru umukiriya wa. Ano je ngiye ture tuvugana wewe. None uzi ibintu ko byahindutse. Basi nikwambie. Eh. Jana 17,000. 17. Eh. Je ndavye jewe. Je sinongera ku mahera kwiye. None aho ko yabihevye basi. Eh. Umvira tuvugane basi. Eh. Urajikura umugenzi. Eh. Kandi nakubwiye ko njogwa mushiki wanje. Uravyibuka basi? Oya, ntavyo wibuka. Ivyo byo ndavyibuka. None ushaka none ko nzoja ndagenda hasi nanje muri siporo no. Ndabishaka ahubwo shaka Eh. kugira afya nziza. Eh. None basi 15. 15,000. Eh. Je nanje ndagwa ngaha. Je nanje simindura. Eh. Nanjye nyine 10,000. Dimi. Etarari sha wowe kuna Nikupe, nawe. eh? Eta franga. Ya mshashe sasa. None kama maisha wewe ni hatari. Shira wewe. mwishashe Wewe nigiye. Tarari hakuna problème. Chote kama ni hatari baba. Urabibona? Eh. Ngoma ndagwaruriye. Eh. 2. 3. 4. Oya, umviriza, bina gute, bina gute? Wowe ushaka oya, bina gute? Reka kunshanga, rinda ndakwereke. 1, 2, 3, 4, 5, None se 6. ibihumbi? Oya, twavuga 10 000, wowe kuba 5 000 gute? None se 10 000? Oya, reka cyane cyane. Harura. Harura. 1, 2, 3, 4, 5. Oya, ongeza None kumi na tano, 5,000. 6, 7, 8, 9, 10. Oya, iyi ni 500, hii badilisha. Aya ni 500. None hii ni ngapi? Ngoja sasa. Eh. Tunafanya hivi. Hapa sawa. Akina jendei papa. Eh. Wenda komera sana. Eh. Imana igwazagire. Ebana. Iguha umugore mwiza. Ebana. Umwe nyine muzogera mu cumba. Nawe urabizi, Nagutosheje. ni mushikawe. Eh? Ni Mushikanje, ndabizi. Niko rugomba nawe. We, nari numvise ngo ni Ebana. mama wanje, ni mushiki wanje. Anazina nakabaya. Oya, pana problème. Na problème. Wapi? Jenda giye. Wagenda huko. Eh. Ugenda kwica. Ewa, kwa heri kweli. Eh. Jenda chomotse. Wacomoka mbona none Imana burya je, niyo mpamvu je sinzosiba gusenga Imana, nawe muri crise irakwibuka 10 000 sayi. Ha. Ah, imba mutazi ingene bahiga ubuzima, ngo abashona ibirato ngo barakenye, dukena gute uba utazi kurondera ubuzima? Che, namajikoresheje ingene bija kugenda ushaje kweri, mana yari yampeje agiye 10 000 amasaha asizeye. Ha, n'umunsi wa Imana kweri imfashe impe umugisha kubera sinzi ingene bija kugenda. Oti, oti, oti. Isaha, isaha muhaga. Sinajya gutura twa turato. Uturato twahe wacha ndakubwira none. Reka umutanishaje nawe uhefe mfise. Nabiguze 500 000 ukunaniye 500 000. Wamaye ibirato byari wewe. Mama Debora yarabinguriye kugenda bizana ngo uteme tetete batera kwangu. Ningabambwiye uyu munsi wajanye ivyo birato hari ryari, ariko akangahe? Wa munsi y'isabato wa mukinga. Si w'isabato. Ndagutonera muvandimwe cyako nabirava. Byari bato bimeze gute kwani? Nitumvikanye bibi. Vya birato vya white vyandi vyirabura. Vyirabura. Vya twambesire. Kiri kuri nitembesire. Korodanya barbabi. Sawa. Wacha tuna muchi wewe. Ili nafaa urama virato vyandi tena. Wewe na virato wampaye. Vyato vyato. Birato. Urakaga ingurubesha. Jewe. Uratuka tukasangira. Jewe ndiko tabirato wampaye. Jewe mbere vyandi jewe birato. We, reka shago vyinatasha. Nabirato wampaye. Imisara makize n'ababosi bahari. Wachi uravuga kigoji ngwarama ibirato jewe. Muvandimwe, je masoroti cyane. Imasopesha jewe. Jena birato wampaye. Ndakujugumiza ngaho. Jena birato wampaye. Soma kwanza jya hoteli farumasi imafi wanje. Jewe kubera jewe. Ibirato vyose narifuse ngaha. Kubera harimo sinagiye sanga harimo ibitabo ibyawe ibiburamwo, usanga n'ivy'iwawe vyagiriyemwo n'amajambo shakashatse uramavi wanje none baravyivye huko tutanipatia vya kwangu. Ahubwo wewe gusa tuvugane nimba tugabura uruhombo, ndakora ibirato vy'iwawe. Urunyoko tugarura iki? Uruhombo biramwo uruhombo urufyoto fyoto ufyase naho ibirato bamaye ngimano tubigabure urangiha wase naho kora icyo ushaka. Sawa, chenye jewe wewe ntiwanga wewe mani urakubitwa, urakubitwa mwe winyako jewe ushapigwa. Sawa, kile icyo ushaka rero ntubyemera wewe, kile ushaka ucyemera rero wewe ushaka kugira icyo kode kidedede jewe ndavyiwanje kubera wibona ufise ukuboko cagitanki. Sawa, sipangira nimba vyabitumba vyo muri resitora vyakuvyibushe sipangero ngaho reka genda kwere cyabaje cyo kudagutinya wewe kwema ibintu vyiwanje ima ibintu vyiwanje cyangwa sature urabona urandi.